Täna teeme me siis suursaadiku traditsioonilisi jõulutoite. Teeme neist läbi kaks toitu. Esimene neist on maisipuding. Ja maisipudingu jaoks alustame sellega, et me kasutame kodumaist maisi, mida meil kõigil on saada. Aga Ameerikas kasutavad nemad cream style corni, ehk siis kreemet maisi. Ja et kreemet maisi saada, tuleb lihtsalt võtta pool purki seda samust meie toredat fonduelli maisi. Paneme sellest pool purki popsikusse ära. Lisame sinna juurde natukene tärklist. Nii. Ja tilgakese vahukoort. Et see ütleme kuskil 60 ml täiesti piisab. Ja kasutame blenderit, et teeme selle kreemiks. Nii. Ehk siis selline kreem saab meil valmis. Nii. Ja see on nüüd kõige alus. Paneme selle kreemi kenasti nõusse ära. Nii, ja lisame sinna kõik ülejäänud maisi. Ehk siis pooldis purki, mis meil järgi jäi, läheb selle sama segu hulka. Nii, ja amerikatud on väga magused siis, ehk siis suhkur. Ja seejärel lisame sinna sellesse samasse segusse kolm muna. Et munad võib panna siis kohe sellised terved munad. Kasutame kõige suuremaid mune. Ja seejärel segame kogu selle massi oma vahel kokku. Nii enam-vähem nii, et see muna seguneb ära. Kuskile väga tükke ei jää. Nii. Seejärel läheb või. Või on sulatatud. Ja võid läheb täpselt nii palju, kui 60 grammi võid. Ehk 1/4 kappi Ameerika mõõdu järgi. Ja selle kõik paneme siia sisse. Nii. Nii ja siis lisame siia juurde veel sinepipulbrit. Kuskil pool supilusika täit. Ja paneme sibula. Nii. Kõik on koos. Nii. Ja ega muud polegi. Vorm. Ja kallame. Ja kallame ta vormi. Ja vormi määrida vaja ei ole. Sellepärast, et siin on sees piisavalt hulgal võid. Ehk siis see meie maisipuding vormi külge kinni ei jää. Nii ja paneme selle maisipudingu siis ahju. 200 graadi juurde 45 minutiks. Mõnusasti küpsema. Nii. Nii, ja teise toiduna teeme me siis Yorkshire pudingut, mis on samuti saadikul suur lemmik ja kõik jõulud tehakse seda samust toitu aastast aastasse. Ja seda teha on väga lihtne. Vaja on jälle kolme muna. Munad lähevad jälle. Kasutame kolme muna. Siis läheb siia 120 grammi jahu, ehk siis jälle Ameerika mõõdus pool kappi. Ja nüüd segame selle massi selliseks mõnusaks, põhimõtteliselt nagu pannkooke teha, selline paksem taigen. Saame tükid välja ja siis läheb 120 ml piima, ehk siis üks kapp. Nii ja lisasime selle piima, segame selle segu läbi. Nii. Ja nüüd paneme selle pooleks tunniks külmkappi. Nii ja järgmise sammuna selle Yorkshire pudingu juures on see, et ma olen juba pannud ahju 225 graadi peale. Olen pannud muffini panni ahju kuuma, pann on juba kuum ja nüüd tuleb lisada muffini vormi sisse umbes teelusikatäis õli. Nii, kasutame kolme ja umbes üks teelusikatäis igasse vormi. Ja laseme selle täiesti kuumaks, nii et ta läheb suitsema. Nii, õli on nüüd kuum. Võtame selle segu kapist. Segame ta korra veel läbi. Ta peab olema täiesti külm. See on selle asja võti. Ehk siis see segu peab olema piisavalt jahtunud. Nii. Võtame ahjust selle vormi välja. Ja paneme umbes 1/4 selle muffini vormi kogusest.
Nii ja kohe ahju tagasi, siin mingit ootamist ei ole. Ja üks 20 minutit ahjus ja valmis ta ongi. Nii ja meie maisipuding ja Yorkshire puding on kenasti valmis saanud. Nii et selline näeb ta välja. Nautige suursaadiku lemmik jõulutoite.